Il cartoncino posto nella tasca della poltrona di fronte a voi Fade information, prese, attivate, se è distraccio, comprese, se è portato Feel that sweet release From the days that I waste Trying to fight for space When I know what my heart believes I won't run when the storm clouds come I won't turn away Cause if your eyes on the ground When the night comes strong Behold this to the sun Ah, c'est parti 1, 2, 3… iscriviti al canale Grazie a tutti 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 Grazie a tutti